Norokno phaima nugwi ang bwswk hamjak kha hinwi, karon oroni bisingo tong khna ano Sokuni mama hwnwi, kebo Facebook o rwnai tong khna hinwi. Agar Tripura rajyo o 100 jon ano nokloknani bagwi Facebook chaloknai tongo hwnkhe, a songkha tini 50% komi khna hinwi. किसी का जीत हो या ना हो, मेरा तो जीत हुआ है। Ang jidi kha hinwi. Ang tongthogo, Maharaj oro tongo. Thangnai ADC nirbachono tamo Patal, tamo Uncle NC, jotono thansao tubunan bagwi. It was me who has been telling Maharaj. Kintu jokhon nukha, mo Animesh bagwi se thansa wnglai maya, nogo thangwi angbo serek serek ma kabo hai se. Karon nwng khlaiya manwino khlaio, ani mo julpi log riman kolok khe rwi oro nip bai phukjak hai se. Bwswk khe naslek rano hai se. Omono jodi chwng katelai manya khe, chwng kuno din thansa wng maya. Ang Maharaj no ma sao praino. Agar kisi ko pad chahiye, ani je kaisa pod tongma jodi ang yaphar na nangkhai, I am always ready for greater unity. It is not important. Chwng tini khoroksa khoroksa borokno nugo, thansa tamo tabuk phansa proshno khaio hai. Greater unity ni kok sao hai se, chwng pok maya aborokno. Chwng bai chwngni unity kok Maharaj sao, borok sao wansa, Bihari, Punjabi mili se greater unity wngnai. Even Maharaj is telling greater unity with all communities, but not at the cost of Tiprasani odhikar. Tiprasani odhikar no bad rwui ang Bihari bai mili manya. Mo ani ha, o ha ani sason mangnai, abo se Greater Tipraland hai thai. And one big important issue is, these people, the brothers and sisters who have joined us today, they already, they have been demanding Tipraland. Kintu Tipraland ni tini tei kaisa siri kaikha borok Greater Tipraland. Kukubuino Greater Tipraland wngnai. Thachingo Maharaj ang bai kok salaite salaite. See, politics happens every second. You can't do politics, ang ek mas political rest nahar grana. Then I'll come like Sunil Shetty. Dream dream phai gusi di ang jotono porasto khaise na abo sombhob ya hai. Abo film bo wngo hai se. Uron borok tokbak phili oro phainai, oron tokbak phili thangnai hai se. Abo film bo wngmano hai se. Politics happens every second. Bubagrano Delhi theke je message rijak ang pori khai se. I tell you, brothers and sisters, I am not authorized to tell those things. Greater Tipraland zarur hoga. Abole kok thaije soitto. Surma o onek borok sao, Surma chwng jidi liya, ish, tei kisa ni bagwi jidi na tongmani. Surma chini bagwi reserve ya, SC reserve seat. SC reserve seat o 15 din bai 12,000 vote chwng aro capture khaikha. 2300 vote mankhe, 2300 vote mankhe tini Baburam Satnami Tipra Mothani prothom MLA wngkhamu. But don't lose your heart. Analysis, sangbadik rok oro tongo, analysis is like this. Je Tipra Motha tribal belt o, ST belt o matro 65% vote mano. 22% borok BJP ni vote rwkha chini Tiprasa rok. A 22% ni bisingo jodi 15% Tiprasa vote rwkhaino, chwng tini buini vote sara naro MLA mankha mung hai se. Bini bagwi se thansa nango hai se. Thansa boro nang. Tini BJP no jara tongthoknai no ang proshno khaio. I am questioning them. Are BJP brothers, 2018 norok 20,000 vote mankha hai se. By election o phaiwi only they got 16,000, 4,000 vote BJP ni komi kha hai se. Ar Tipra Motha zero theke tini 12 thang sogwi kha. Delhi already message thangkha. Jekhane Bubagra Pradyut Manikya tongo, aro kuno party tiki glak, a message thang sogwi kai. Norok wansuk de man, je agami 6 mas bade general seat o jokhon chwng prarthi riwano, chini Tiprasa vote jokhon ek wng thanai, khangrai bai khangrai talai leimangno yasing joton grai thangmai nai hai. Nwng khoroksa muisru mungwi, borok to chwngno goni able, muisru mungwi khangrai bai khangrai rilai je yaching chomani chai kul man glak hai se. Ahai khe ma jidi nai chwng. Bini bagwi se thansa hai se. Bui hino tam khlainai general seat o bwchaui 17,000 se Tiprasa. Wansa tongo aro 26,000. 26 bai 26 no 2 bai bak khaikai 13 wngo. 13 bai 13 nanglai mangno nwng 17 theke 14 mankhai nwng paikha hai se. Nwng abo tang hisab khaiya. Nono hai khe bak toni khabde Tripura o hai se. Takhukrok sana khai to kok kolok kwbangma sai mano. Bubagra ne हमको आदेश किया था, हमने बखूबी से निभाया। Mwnwi rikha, हंसाने के लिए बोला आपने, हमने हंसाया। Can I leave now? O bosao tak ang thangma kai. Tokrwi, tini ang kok kwbang salia, belai tongthokmani sal, ebong chini mo tongthokmani mo salno teibo chwng kwbang borokni thani pirwi, tabukbo jara sorkaro tei kisisa tonglena mai chabaima porebo bwtwi onek borok nugo swlagwi jao jang bai hai the. Takbo jara swlaknani bagwi ready tongnai rong sade mairang pai thangsinai tei swlagwi bo phaili aro rosai paikha. Tiprasa khoroksano khom khom chakri ri maliya. Khoroksa borokno jaga bak manliya, chwng to chini khabla. Jaga baknale dure thak, Tribal Advisory Committee Board rwkha order, Tiprasan jaga wansano phalde. 70 bochoro jodi kebo phaltu itihas srishti khaikai, chini montri bura soi bono khaikai je phaltu je record hai. Bini bagwi norok jara tini yakarwi phainai rokno chwng lamsogo. Ar jara takbo borok bai tongnai takhuk bukhuk chwngno chwng koyo, please come, be united. Chini Greater Tipraland ni dream abo success wngnai. Ang kok salia, jottono belai hambai yapharo. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung, Tipra dopha ayuk lokthung. Hambai.